wigad i t-yeẓran uqbel ass-agi, wigad ur nessin ara, c'était un journaliste di la radio n teqbaylit, la chaîne 2, yesɛedda akk lḥayat zeddigen. Skiddibeɣ, mačči lḥayat-iw i sɛeddaɣ, 42 iseggasen kan, dayen. Imeqqranen yecban Senni, imecṭuḥen ad issin ass-agi, bon, ça a été un grand honneur pour moi. Imi ttunefk-iyi teswiɛt, cerkeɣ di lxedma yecban tagi, d ayen yessefraḥen, d ayen irennun di lqima n wayen i nexdem irkel, mačči ala nekkini, irfiqen merra. Lxaṭer yella yiwen n wawal qqareɣ-t-id dima, di teswiɛt yecban tagi, bnadem ad yerr tajmilt i wid merra ixedmen, inuḍḥen, armi nessaweḍ ass-a, nexdem-d asaru-agi, Ɛebderrezzaq ixdem-d asaru-agi ɣef JSK, u yessenṭeq-d merra wagad-agi d-yenṭqen, kul yiwen d acu i d-yenna, kul yiwen s lmeɛna-s. Ttmektiɣ, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt ass-agi i merra wid inuḍḥen, armi taqbaylit, armi tamaziɣt tewweḍ ar wanda tewweḍ ass-agi. Kra iseggasen uqbel, d lmuḥal, d lmuḥal ad d-ibder bnadem asaru ɣef JSK. Wama akken i d-twalam ay atmaten d yessetmatin, deg usaru-agi n JSK, d isem-is d awal-is. 98% d wid d-ihedren merra s teqbaylit. Wagi daɣen, ça a été voulu, ça a été choisi. Nebɣa le film la JSK ad yili teqbaylit i Leqbayel. Akka, ahat neḍlem, ad aɣ-semḥen. Mais nekkni akka i tt-nxemmem. Ttmektiɣ-d d yiwen wawal i yenna Dda Lmulud. Mulud Mɛemmri, évidemment, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i yenna, mačči tikkelt, yenna-yas meskud di les années 70, asmi tewweḍ, asmi texdem JSK, acu texdem, asmi i d-tessaki aṭas n yergazen d tlawin ɣef teqbaylit, JSK i d-tessakin, yenna-yas meskud tella la JSK, anda i d-ttnejmaɛen ilmeẓyen, i wakken ad d-inin awal-nsen s zzux d ccan d lḥeqq d lqima d lḥerma di stade. Meskud mazal cwiṭ n ṛṛadyu n teqbaylit, parce que cwiṭ n ṛṛadyu n teqbaylit kan i yellan, mačči am tura, tuɣal ar wanda tewweḍ akka, s lfeḍl n yergazen daɣen i inuḍḥen, am wid n daxel, am wid n berra, faut pas l'oublier, aṭas di berra i d-nnan awal-nsen, i ixedmen ayen ilaqen armi taqbaylit tewweḍ ar wanda tewweḍ. Yeqqar-asen meskud la JSK u d ṛṛadyu n teqbaylit, ur ugadeɣ ara ɣef teqbaylit. Nekkini mačči. Atnan wid yuklalen tajmilt tameqqrant. Racid Dali, terbaɛt-is, d irfiqen-is, yessulin JSK s anda i tuli. Di liḥala i yella, iruḥ-d si Bgayet armi d dagi. Ay atmaten, llan les joueurs ukud yella dagi di Tizi Uzzu ur d-ruḥen ara. Maɛlic. Kkateɣ ad d-nniɣ acu ur d-ruḥen ara. Mais atnan, d wi i d irgazen n yiḍelli, ad d-ǧǧen irgazen i uzekka, ara yessalin JSK, ara yessalin taqbaylit, ara yessalin tamaziɣt. Ur bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal, semḥ-iyi, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Bdiɣ ad kfuɣ. Bdiɣ ad d-rnuɣ awal f Lmulud Ibud. Yenna-d belli ttawin les tracts, xeddmen, ma ruḥ ɣer Wehran, reqsen-ten ar kra. Yettu yiwet lḥaǧa ur tt-id-nni ara, wa ur tt-id-nni ara. I ixedmen les reportages, les interviews, ki garden, kada ki ḥaca meqqran, ki xedmen, ula d netta ur tt-id-nni ara. Meṣṭafa Ben Xemmu, wid yessnen imnuḍal n tmaziɣt, zik, zik i yessnen, d argaz ameqqran, c'est un élève n Dda Lmulud, am akken i yeqqar netta. Yenna-d, nettak lekwaɣeḍ, nettak les tracts, nettak tiɛellamin n JSK, ttawin-tent les joueurs n JSK, ur ẓriɣ ara aniwa, ma gar-asen Mulud Ibud, donc capitaine, ttawin-ten i waytmaten-nneɣ imaziɣen n Libya. Wagad ass-agi ad ten-kkaten s, ur ẓriɣ ara s wacu. Donc mačči kan dagi, la JSK tella d porte-drapeau di Lezzayer, uma berra Lezzayer, xedmen ɣef teqbaylit, xedmen ɣef tmaziɣt. Voilà. Donc, président, asmi truḥ am Abdezakar, truḥ comme président, xaṭi. Vice-président. Aywa, vice-président, truḥ à l'étranger. Ma ruḥen à l'étranger, la fédération tettak-asen ameṣruf i l'équipe s devise. D'accord ? Akka wen-tt-id-nniɣ, balak ur iwqeɛ ara, mais je m'en fous. Daba, mačči tikkelt vice-président, président, المهم. Enfin, iṣurdiyen devise tefka la fédération i l'équipe, netta i d-yewwi. Wwḍen ɣer dinna, ṣerfen d acu ṣerfen, yeqqim cwiṭ. Agad yellan ines as-qqaren a Dda Lmulud, cwiṭ-agi i d-iqqimen, nefreq-aɣ-t-id, nawi-s cwiṭ n ddexxan, nawi-s cwiṭ n rriḥa. Yenna-yas jmaɛ liman yiwen ma yewwi frak n zzyada. Yewweḍ ɣer daki, Dda Lmu, iruḥ la fédération, yewwi-as iṣurdiyen i d-iqqimen, yenna-yas hata, ṣerfeɣ kada wa kada, rriɣ-awen-d kada wa kada. Win yellan di la fédération, arǧaw. Win yellan di la fédération, i d-yefka d Racid Ḥamutan, en tant que journaliste i iruḥ. Mi s-nniɣ i Lmulud, yefka-yi-d ttfaṣil, semḥ. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.